Marcus to the rescue. Cornelia et Flavia in horto saepe ambulant. Si dies est calidus, ex horto in silvam ambulant, quod ibi est rivus frigidus. In eadem silva pueri quoque saepe errant. Hodie, quod dies est calidus, puellae sub arbore prope rivum sedent. Dum ibi sedent, Flavia: Cur Marcus arbores ascendere non vult? Estne puer ignavus? Minime! respondet Cornelia. Cur tu Marcum non amas? Marcus neque ignavus neque temerarius est. Sed Marcus est semper sollicitus, sextum nihil teret. Subito lupum conspiciunt, qui ad rivum furtim descendit. Perterritae sunt puellae. Statim clamant: Marce! Sexte! Ferte auxilium! Ferte auxilium! Pueri, ubi clamorem audiunt, statim ad puellas currunt. Lupus eos iam conspicit. Tum Sextus, quod lupus eum teret, arborem petit et statim ascendit. Sed Marcus ramum arripit et lupum repellit. Puellae e silva currunt et ad villam salvae adveniunt. Brevi tempore, ubi Marcus advenit, eum laetae excipiunt. Sextus, puer ignavus, adhuc sedet in arbore perterritus, ex arbore descendere timet.